Avec des amis, on a voulu faire un feu de camp sur la plage. Et je savais même pas que c'était possible d'allumer un feu comme ça. Allez, nique ta mère. Allez, on s'en fout. Qu'est-ce qui se passe? J'ai pas la voiture, moi. Quelqu'un a pris une boussole parce qu'il faut pas qu'on se perde. Arrête, mais arrêtez, vous êtes malade là. Mais je rêve. Qu'est-ce qu'on fait là? Je rêve. Vous disiez on fait un feu de bois, vous étiez vraiment sérieux quoi. Oui. Allez homme, fais le feu. Elle a craqué. Elle est folle. On entoure de cailloux C'est ce que j'ai et fait on met le en bois fait. au milieu. Fire Marco. Waouh. Attention. What? Attention. C'est vraiment un homme de Cro-Magnon. C'est super mille, c'est un petit peu comme ça par contre. Ah, c'est sûr. Prépare mon petit